IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Inlawlawag ni Kapitan Romulo Aguinaldo iti barangay Puyo-Puyan pasukin kadwa natin sekretaryo iti barangay ken kakonsehal iti isyo ati maud ang may pagarup ana pilpili laing digiti umawat iti presidential scholarship kuna ti kapitan ana arisit ana laing digiti limang umawat ken adalaing digiti sana na ikan gaputa limlima laingen tislas ken adamit pa digiti sumarsar no aslas ti scholarship. Tilang mabaling ko nga maibaga sir ket ang ayek ti panag-meeting di katigiti kadwak nga barangay official tapno malawlawagan ti problema dito nga barangay. Kita lumakwa kita tangal daw sulbarin mo nila ti tapno anagwara sa kasla. Dito lang ti kasla kwami pala nga barangay official tapno may kat digiti sao ti digiti ka barangayan min. Hanamot tayo na alang data kwarta. Isa data panunutin minit nga nagiging mangala, kasarita minit isa tatlo nagiging makaabil pa'y may iskanda. Data nga isa maawat doon itong kwarta. Maadgan. Impaganet gitna asaan na peri digiti adda iti scholarship na malipod kadigiti congressional office. Sigud dilawlawag nakada kami di sir kad ni secretary mi isut na kaiba kada di ko sir ta isut napansa na malay balay sir nga napan nagkwa ket iti udi nga meeting mi sir naibaga na DJ idi nga ti maka-avail ket dagiti nga naawan ti scholarship man ko di government digiti basbasat college sir ken digiti nag-graduaten nga damanong na digiti nag-graduaren nga dakabsat na ket hanan sama balin ko sir so nga digiti sir ket kadigiti din samot daddo magaya man nga sisityon adadansanan sana pa nakasarita ket isutatan ket adadan sa agri rin sir kaslakas gaysa. Kabayatan na ada maangay ang panagtatarip nung inton malam iti oras nga alas 2 tapno rigasta ket malawlawagan dagiti estudyante pakairamanan dagiti saan na nakaawat ti BBM scholarship. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.